Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap K-85 dap ba, 83 dap dung ginra Sadung ginwang, Waimaw Nangzaw Hku hte Wa Shaga Bum lapran kaw Jun lai shata 16 ya shani, hkying 11 AM aten daram hta Myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen dap gasap poi byin ai lam nga ai. Myen hpyen gumshem hpung ni gaw Nangzaw Hku hte Wa Shaga Bum lapran shamu shamawt chyinglau lung wa ai majaw, KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat dat ai kawn gasap poi byin wa ai re lam ling nga ai ni kaw na chye lu ai. Dai jahpawt hkying 8 minit 40 aten daram hta mung, KIA 89 dap ba, 86 dap dung ginra, Nawnglut ginwang, Chyaupung mare makau kaw Myen hpyen gumshem dap, Khalaya 42 n-gun 40 grup yin lawm ai hpung ni, shamu shamawt chyinglau hkawm ai kaw, KIA hpyen hpung hte gasap poi byin ai lam nga ai. Jun lai shata 15 ya shani, Mungmyit Sanli ga ginra KIA 86 dap ba, 89 dap dung ginra, Nampalun hte Hpahkyip lapran kaw mung, Myen hpyen gumshem dap, Khalaya 290 dap ngu maram lu ai hpyen n-gun, 50 daram gaw KIA hpyen dap nga ai shara de, chyinglau shang wa ai majaw shana hkying 1 minit 26 PM aten daram kaw nna, hkying 1 minit 45 PM aten du hkra, gasap poi byin ai lam shawng lam ling nga ai salang langai kaw na chye lu ai.